Khumulwng press ni nangmani dal bidal manai khwnui sanui sangrong salo ADC ni CEO Sike Jamatia ni thani kaisa sanmung blaya phrai rekha Khumulwng press club ni Ojamarok hati barsa barnui ni bisingo no sakthar mungna harjaknai hinui saka ADC ni CEO Sike Jamatia Kokthung bedago samung khlainai Tripura media adongrokni Hamkraini bagwi laithangnai 2021 bisini 5 March salmario haste hafangni gosimung bai phiyogwi rejakmani Khumulwng press club ni doglam Agartala press club ni yagulo Khumulwng press club no ongkha haste hafang bai gosimung manja kaisa press club bisi kolokma choba khlaimani yagulo paithago haste hafangni bwkhakri gosimung manmani Tripura rokni bagwi khajak Khumulwng press club Abani yagulo Khumulwng press club no tebo kuchukuat dei naithokko khlai ti sanani bagwi hasteni bubagra Maharaja Pradut Kishore Debormani chaitok mungbai sakthar mungna harmani tabungni ADC hapa phiaba katal building construction ni samung chengjaknani eba samung paisuknani swkang tabuk tongmani Khumulwng press club no tei kisa mwchang rewi ti sanani bagwi sakthar mungna harmani Khumulwng press club ni Ojamarok Abani bagwi Khumulwng press ni nangmani dal bidal manai khwnui rok dati rejaknani wngthau hinui sanui sangrong salo ADC ni CEO Sike Jamatia ni thani kaisa sanmung blaya phrai rekha Khumulwng press club ni Ojamarok Asalo sanmung blaya pharmani jorao manjaka Khumulwng press club ni achukphang Ongshu Deborma tangphang Ronjit Deborma achukphang yakchu Reverend Nripendra Deborma tangphang yakchu Manos Deborma rangphang Omilyo Deborma tei Khumulwng press club ni adong eba Rising Tripura channel ni Ojama Hanif Ali no khobui Khumulwng press club ni kubun adong rok hati barsa barnui ni bisingo no sakthar mungna harjaknai hinui saka ADC ni CEO Sike Jamatia yang tik haksa phaising tam ni bagwi Tripura media house rok no ADC hapangni bwkhakri advertisement rejakya abono tui sangrong salo ADC ni ICAT PO Biswajit Singha bai malaiye kok salaika Khumulwng press club ni Ojamarok ketal advertisement policy sanamjaknani swkang joto kokrok media house no advertisement rejakna wngtho hinui sanmung tisaka Khumulwng press club ni Ojamarok Khumulwng ni simi probirni kokthum Chini Khorang